kasih atas kehadiran Bapak semua untuk kita sama-sama nanti kita melepaskan burung. Nah, burung-burungnya ada burung presi katanya ya. Kalau dulu belatik ya. Presi, kemudian ada burung apa lagi? Balam, macam-macam burung. Yang nanti kita bisa untuk, siapa tahu dia bisa berkembang biak di sini, supaya nanti bisa jadi lebih lestari dan alam di Bandar Bakau ini bisa lebih indah, lebih bervariasi dia. Ada burungnya, nanti ada kepitingnya, macam-macam. Nanti insya Allah saya akan carikan kepiting bakau. Saya akhiri oleh ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah. Tadi kami melepaskan kurang lebih sekitar 500 ekor burung dari berbagai macam jenis. Yang harapan kita burung ini akan lestari di sini sehingga nanti akan menambah suasana kenyamanan di Bandar Bakau ini. Kemudian nanti kami juga akan mencari bibit kepiting bakau sehingga nanti untuk bisa meningkatkan perekonomian perayaan khususnya wilayah sini. Dan ini menambah lagi keanekaragaman jenis burung. Karena salah satu burung gelatik yang dilepaskan tadi selama ini sudah menuju ke tingkat kepunahan. Harapannya di samping kepiting adalah endemik burung mangrove sebenarnya adalah burung punai.